Mi primer poema es cortito. Dice, tengo raíces, puedo ser un árbol. Los otros son más cortitos. Urgencia de olvidar. Normalmente tiene la necesidad de olvidar cosas. Entonces, de ahí surge este poema. Dice, temprano asomó la tarde, y abuelo solitario, el pájaro del olvido, fue a pararse en las torcidas ramas del árbol de la memoria. Árbol, preguntó el pájaro, ¿puedo quedarme en tus ramas? Puedes, pájaro, puedes, dijo el árbol. Así esta noche no estoy solo. Y este es un poema que fue uno de los primeros poemas que escribí. Y que lo vaya a leer de nuevo, lo he leído anteriormente. Pero para que no sea tan corto, dice, vengan a mí, poetas del silencio, vengan y háblenme de sus penas y alegría. Seamos esta vez eternos amigos y vamos a cada esquina de nuestros sentimientos. Sentémonos frente al mar de nuestros pueblos y echemos veleros azules a navegar en el cielo. Vengan a mí, pájaros poetas, vengan y aniden sus locuras en las montañas de mi nostalgia. Volemos juntos esta vez, más alto y más bajo, más lejos y más cerca. Volemos hasta el fin de las palabras, hasta el fin de cada libro. Bueno, este poema surgió... Y refleja un poco mi sensación de enajenación por la ciudad. Dice, y el cemento va endureciendo el corazón, y las luces de las casas esconden la luz de las estrellas, y yo me oculto en un profundo suspiro. Son tantas las formas que me hacen olvidar, son tantas las distracciones que se confunden con mi propia forma. Y en este caos comprendo la importancia del territorio, y cómo la materia y el espíritu son la misma cosa. Quiero llorar, pero ¿de qué serviría? Quiero escapar, pero ¿a dónde correré? Cierro los ojos y mi mente galopa por los campos. Hago tragún con mis hermanos, camino y los trigul cantan. Estoy acompañado y la vida tiene sentido. Veo el horizonte infinito en tu mirada hermosa y mi espíritu renace en el rugido de la fruta. Pero estoy aquí, resistiendo, muriendo. Estoy aquí, tratando de contener una idea. Y en sueño, para beber del agua de la imaginación. Y pienso en ti para recordar que tengo un sueño. Y lloro para aliviar este hondo suspiro y humedecer el cemento. Bueno. Dicen que si soy indígena, ¿por qué entonces uso jeans? A mí me dan ganas de decirle que ni él ni yo somos medio inocentes. Miro la cuenca de sus ojos y me quedo en silencio por ahora. Eso es del 92. Y otro más reciente que se llama Confesiones Necesarias y que tiene que ver mucho con lo que ustedes han expuesto hoy. Dice, es amigo, y con eso terminamos y nos vamos a casa a comer. Mi cargo que termina casi en familia. Ahorita es una tremenda familia, pero al final ya se van a dar cuenta cuando nos vayamos. Por distintos motivos, siempre algunos se han tenido que ir yendo, algunos incluso hasta enfermaron y tuvieron que irse. En realidad, para el periodo un poquito raro. Confesiones Necesarias. Soy culpable de haber escuchado las viejas historias junto al fuego, de haber corrido entre los bosques de mi suelo natal y de seguir jugando con el viento. Soy culpable de haber bailado en mi yatul, de haber regado el suelo con mudai y de haber visto el sitio en que los ríos nacen. Es verdad, amo más el sonido del lenguaje de la tierra que las palabras en que hablan los demás. Soy culpable de beber chicha de manzana hasta altas horas de la noche, de bailar corridos y rancheras en las fiestas, de mirar callado, de quedarme en silencio cuando salgo de casa. Soy culpable de querer el campo de los viejos, de enterrar a los muertos compartiendo la carne y el vino, de adornar con flores de papel los sepulcros y de hablar con los que ya no están. Es verdad, amo el color de la tierra, su humedad y el rocío cayendo desde las hojas de los árboles. De contar sueños a los niños en las largas noches de invierno y en las breves de verano también soy culpable. De saber del temor, de conocer la historia de mi lógica y de amarla, de todo eso, también soy culpable. Me culpo de haber ido a la ciudad sin arrepentimiento, de haber caminado por sus calles
tratando de sentir la sangre de los que allá murieron, de haber aprendido a hacer el pan y a caminar largas horas por las mañanas, de reírme. De eso también soy culpable, de irme y no volver. Es verdad, amo el recuerdo de los que no están. Soy culpable de llamarme Juan y no como se llamó mi abuelo. Soy culpable de tener ojos claros, la piel morena. Soy culpable de tener hijos mestizos, de sembrar la tierra y de leer libros. Soy culpable. Me culpo de haber reclamado bajo la lluvia, de mirar hacia el este cuando amanece y de bajar mis ojos hacia el suelo y volver a levantarlos, de pedirle a los dueños del lago y del bosque que no se vayan, de conversar en silencio con las montañas. Es verdad, soy culpable de no confiar y creo en la comunión de las palabras, y de eso también soy culpable, de haber arriado una bandera el 12 de octubre de 1992 en la Plaza de Concepción, de haber subido la cordillera cuando me necesitaron, de haber sobrevivido y no haber muerto cuando me quisieron muerto. De todo eso soy culpable. Ahora, que vengan los tiempos y me juzguen. Que los demás se queden en su espacio y a mí me quede en el mío, en cualquier lugar se encuentre. Pero si muero, que mis ojos y mis huesos descansen en el sur, bajo un suelo sin cruz. Eso. Sí,